Congratulations. Ei saa vist suuremaks teha. Ei saa, jah. Pigem siis keerutada. Oh, nii hästi. Oleks vaja suuri, suuri, mingisuguse sajaseid. Nii, annab just väga hästi. Mõlemal on praegu juurde pand. Ja kas jõuame veel? Ei jõudnud enam. No nii, aga nüüd on, aga vist, nüüd on need numbrid ka seal suuremad. See panus on ja. 1 euro, ehk siis ta korrutab sellega, mis siit tuleb. Jah, aga see, vaata, nüüd on need numbrid ka siin suuremad. Need, ja korrutab 6 euroga ka. 100 korrutab 6 euroga, saad aru, see on 600 x. Ei, ta paneb juurde need siin. Ei. Ongi? Jaa. Tavai sinine. Sinine, tule sinine. Tavai. Tuli! Tuled siia! Oota, see oli vise ära ikka. Jaa, ta oli ära. Ta... Kindel või? Oota. 616 eurot, tuleb siia! Ja ka selle mängu amustasime me läbi! Oleme ikka head mängijad! Anna mingi mäng meile ja me mängime! Tule siia! Ja kui Ranele sügeleb, siis ärge viige, ärge peske teda! Siis ärge peske Ranelet! Ainult tupsutage svammiga ja puuge peale!